Туслӑх ҫуртӗнче Владимир Енилин художникӑн «Пурӑнатпӑр-ха» ятлӑ куравӗ уҫӑлчӗ. 100 ытла картинӑран тӑракан экспозицие Чӑваш автономи облаҫӗ 100 ҫул тултарнине халалланӑ. Хӑйӗн ӗҫӗнче шӑпах республика ҫыннисене тӑван тӑрӑхри ҫутҫанталӑка мухтать вӑл. Пурнӑҫра темле йывӑр пулсан та пурӑнмалла, тет Владимир Енилин ӳнерҫӗ. Петр Эйзин поэтӑн сӑввинчи юратнӑ йӗркисемпе ят панӑ вӑл курава. Сӑмахпа каламан шухӑшӗсене, туйӑмӗсене вӑл картинӑсенче сӑнласа кӑтартнӑ. Куравра ытларах пейзажсем, портретсем. Автор ҫутҫанталӑк тата ун уйрӑлми пайӗн, ҫынсен илемне чыслать. Илем пире вӑй парать, ҫӗнӗ хайлавсем ҫырма хистет, пӗлтерет ӳнерҫӗ. Владимир Енилин ӑсталӑхне пиччӗшӗ чӑваш халӑх ӳнерҫи Николай Енилин уҫнӑ. Вӑлах ӳкерме вӗрентнӗ, ӳнер тӗнчине кӗртнӗ. Николай Аристархович каланӑ тӑрӑх, картинӑсенче ӳнерҫӗ тӑван ҫутҫанталӑкпа пӗр пулни палӑрать. Ӳнерҫӗ ӗҫӗсенче савӑклӑхпа шӑплӑх, пӑлханупа лӑплану, туйӑмсен пӑлханӑвӗ килӗшӳллӗ ҫыхӑнса тӑраҫҫӗ. Республика кӑларӑмӗ Алексей Зотиков.